Kuye kwathi xa kuphela unyaka ke bethunani uVuyokazi Nciweni waya ku-YouTube wakhe kwichanel yakhe asandoyivula bethunani ndandinixelela ndathi uVuyokazi uvule i-YouTube channel wenza ivideo sit down video apho ebulela ke abantu bakhe ngokuthi bamthwale kwade kwabe kanti kulapha ekupheleni kuka-2024 at the time. So ke uVuyokazi ninzi ke into ayithethileyo kwivideo yakhe nayo yonke into athe wagqitha kuyo ku-2024 abantu bakhe ke phofu bemxhasile kodwa ke kuyo yonke ke loo nto ebeyithetha abantu bakhona bamgxekileyo ke ku-social media ngenxa yento yaye wayimenshina kulaa video bathi kaloku ntombazana noba uphi okanye uyaphi kodwa ungalibali apho usuka khona. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndiqinisekile ke uba sonke siyayazi uba uVuyokazi Nciweni xa kuthethwa ngayo simdibanisa nabakwaMseleku ngoba ungumama womntwana kaMpumelelo Mseleku, saye samazi ngolo hlobo njengoba kwakukho i-reality TV show okanye kukho i-reality TV show ebizwa ngoba Uthando Nesithembu. So ke besimbona kuyo, simbona nomntana akhe kuyo, and then kwakhona ke ngoku nale yabantwana bakwaMseleku abadala ebizwa ngoba Izingane Zesithembu. Kwakhona ke ngoku singathi noko siyasondela kancinci kuye uVuyokazi, which is where abantu abaninzi ke ngoku baye bamazi kwaye bamthanda khona. uVuyokazi ke uye wagxekwa ku-social media ngenxa yento aye wayithetha ngeshow ebizwa ngoba Izingane Zesithembu, khaye ebize ngegama uthe show. Nantsi ke le nto ayithethileyo. It's been like a lot, from breaking up, being on the toxic show, things being said about me, getting engaged, and breaking the whole thing off again. Like, all of that happened in the space of like 1 year. Within months nje. So ke abantu baye bamgxeka uVuyokazi ngokuthi being part of that toxic show, bathi no, ishow ibingekho toxic. Ntona ke mhlawumbi ungathi ngabantu abathile kwishow abebe toxic. Sulibala uba abantu ke bakwazi nanganxa yala show yona ibingekho toxic. It's just that mhlawumbi ungathi umuntu othile okanye abantu abathile kula show bebe toxic. Kaloku sitheze sikwazi kwabe kanti kungenxa ye-show leyo yakwaMseleku. Uthi ke uVuyokazi ufuna ngoku uthi build i-brand yakhe, ufuna uba nguVuyokazi aziwe njengoVuyokazi, angaziwa njengomntu obe part of la family yakwaMseleku okanye nomntana napha kwaMseleku njengoba kunjalo ngoku. Anyways, we wish uVuyokazi good luck and congratulations kuye ngoba monetized here on YouTube. Khanishoni naba nicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.